—¿Esto llaman fusil? —dijo el oficial realista, golpeando con la bota un arma de chispa atada con alambre. Chusma con machetes y santos colgados del cuello. Les pediremos rendición y nos abrirán las puertas. Los suyos rieron. La hebilla de sus correajes brilló a pleno sol, y el estandarte se sacudió como si ya celebrara. La voz del tambor rebotó en las fachadas, y un clarín cortó la mañana como una orden de obediencia. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. La calle olía a cal húmeda y a cuero recién engrasado. Desde abajo miraron los balcones, y desde abajo creyeron que el pueblo tenía miedo. «Última oportunidad», gritó. Otra carcajada. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse con un chisporroteo brutal. Arriba, en sombra, no hubo risas. Hubo manos tensas, dedos con callos apretando piedras, culatas astilladas contra el pecho, ojos medidos asomando por persianas que olían a madera vieja y humo. Un par de mujeres enrollaban cartuchos con harina para sellar la pólvora. Un niño sostenía la bolsa con balas y chupaba los labios resecos de nervios. Nadie hablaba fuerte. La respiración iba acompasada con el tañido lejano de una campana, dispuesta para ser señal. Habían cruzado cuerdas por dentro de casa a casa, convertido salas en pasadizos de fuego, marcado con tiza los ángulos desde los que dos balcones podían tejer una X de plomo. «Cuando toquen 3 veces», murmuró el viejo que conocía la calle como a su palma. El presagio estaba escrito en la cal de las paredes. El eco del metal iba a pintar en rojo los adoquines. Llevaban semanas escuchando que México iba a doblarse, que un pregón con sello y amenazas bastaba para quebrar la plaza. Venían de uniformes planchados, de reglamentos impecables, de mares cruzados con cañones brillantes, y creían que aquí sería desfile. Esa mañana trajeron un papel con sello, una voz engolada y una promesa de perdón si abrían. La respuesta arriba fue el sonido sordo de una soga tensándose, de puertas aseguradas con barrotes calientes como hierro al sol. Los realistas colocaron piquetes en las esquinas, dejaron el cañoncito mirándose importante, y extendieron la bandera blanca a la altura del orgullo. La plaza, pintada de cal, olía a expectativa. Nadie abajo sabía que cada esquina era un ojo, cada balcón, una garganta. El oficial volvió a mirar hacia arriba con desprecio. Campanas y balcones contra artillería, ¡qué chiste! Se arregló el guante, acomodó el sable y dio la orden para traer la pieza al centro, pavoneándose con botas recién enceradas que dejaron huella en el polvo. El tambor repitió su mandato, un ritmo insolente que trataba de marcar el pulso de la ciudad. Del lado mexicano, el silencio era respuesta. Un rosario colgaba de un clavo mal puesto, rozando el marco astillado del balcón. Una vela apagada dejó una estela de cera en el suelo. A la señal, 3 campanadas, cortas, secas. Las mirillas se alinearon. Los ojos, densos como piedra. Los dedos, listos en el gatillo áspero. La X estaba dibujada sin tinta, invisible y exacta. «¡Rendición!», gritó otra voz, joven, sintiéndose dueño de todas las llaves. Su eco no terminó de morir cuando un chasquido de chispa eclosionó en las alturas. Primera descarga, de frente. Un latigazo de humo blanco salió del balcón y mordió a la columna. De inmediato, desde el costado, otra descarga, perpendicular, como si la calle disparara en cruz contra sus costillas. Los cascos de los caballos golpearon el adoquín para intentar dar vuelta, y el clarín se ahogó en un gemido. Virutas de yeso volaron como lluvia áspera, mordiendo mejillas. La banderita se sacudió y el asta tembló. El oficial abrió los ojos, tragó pólvora en el aire, y supo tarde que el papel con sello no blindaba la piel. El humo se espesó en segundos, pegajoso, con sabor a hierro y carbón en la garganta. Las ventanas exhalaron más fuego. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo escupió de nuevo, y el eco repitió la cruz perfecta, frente y flanco, un tejido de balas que los apretó contra su propia soberbia. Un tambor cayó de espaldas. Los palillos rodaron y quedaron junto a una bota. Golpes secos contra el metal del cañón,
Un caballo soltó espuma y las patas le patinaron sobre sangre reciente. —¡Cubran las esquinas! —gritó alguien, pero no había esquina segura. Cada esquina era un diente. Las órdenes se volvieron súplicas. ¡Atrás! ¡Atrás! Ya no sonaba a desfile. Sonaba a cuerpo buscando sombra para no morir. Intentaron empujar el cañón hasta la esquina, pesando toneladas de miedo. 2 soldados enrojecidos de esfuerzo tiraron de las cuerdas y la culata rebotó contra el borde de la banqueta. Desde arriba, los mexicanos ajustaron puntería contra las manos, contra las hebillas, contra el orgullo mismo. Descarga, sin gritar. Solo el golpe de la chispa y el plomo dibujando otra X. La cureña se quedó a medio giro. Un caballo se encabritó, escupió un relincho herido, y el artillero perdió el sombrero, y la fe en el mismo gesto. El humo quemaba los ojos, y el olor de madera chamuscada salió de una puerta donde una mecha mordía una tranca. La calle se quedó estrecha, sin aire para el valor prestado. Una mujer con las mangas arremangadas pasaba cartuchos envueltos en papel a una hilera de manos. Otra, en la sombra del corredor, golpeaba piedras de chispa para reavivar el brillo. Un niño pequeño sostenía una calabaza con agua y se manchaba la mejilla con hollín sin darse cuenta. Nadie dejó caer nada. Las voces eran cuchicheos cortos. Calma, espera la señal, baja el cañón, ahora. Un anciano apoyó el fusil astillado en la baranda, buscó el triángulo entre casco, hombro, correa y apretó. Otra cruz de fuego. De la otra fachada respondieron con la misma cadencia. El eco se volvió compañero. En cada descarga, un rosario apretado, un diente mordiéndose el labio, una decisión que no retrocedía. Los realistas buscaron puerta a puerta, tratando de romper ese telar. Se arrojaron sobre una hoja de madera con la culata como ariete, y encontraron detrás un muro de sillas y camas apretadas con cuerdas y clavos. La tranca estaba caliente, olía a resina y a humo. A la segunda patada, una puñalada de pica salió como un resorte y sacó de la escena la bota insolente. En el pasillo, un machete con filo mate se cruzó como guardia. El choque fue a 1 metro, respiración en la cara, sudor salado y ojos abiertos demasiado. En ese laberinto, el enemigo dejó de ser tropa y se volvió carne torpe. La cruz de balas seguía cosiendo desde arriba cada intento de llegar a la esquina. Se escuchó un «¡Alto el fuego, alto!» desde el centro, con voz quebrada que antes fue de mando. Un clarín quiso ordenar retiro y se ahogó en el humo. El estandarte, que llegó vibrando como si fuera invencible, terminó cubierto de polvo y con un borde quemado por la chispa de un balcón. «¡Pidan refuerzos!», gruñó el oficial, con la frente marcada por un tajo de yeso. Ya no miraba hacia arriba con burla. Miraba con la urgencia de quien no entiende por qué el suelo se convirtió en enemigo. La plaza quedó a medias, con cascos patinando, con botas sin rumbo, con la sombra de una campana que dictaba otra ley. Ese día entendieron que la calle no obedecía tambores. Obedecía balcones que disparaban en cruz. Caída la tarde, el humo dejó un velo azulado pegado a las paredes. Los mexicanos limpiaron las chimeneas con trapos viejos, soplaron con cuidado para no apagar la rabia. Cambiaron posiciones, cruzaron una escalera a una azotea, colgaron mantas húmedas en las barandas para disimular siluetas. El piso de madera crujía bajo el peso de la espera. Desde abajo, hubo juramentos y promesas. Mañana los vamos a barrer, con la voz gastada y la boca seca de quien había probado pólvora. Las brasas en la calle murmuraron con la brisa. La campana guardó silencio, como animal que sabe cuándo atacar. Nadie arriba dejó caer la guardia. La X seguía pintada en el aire, a oscuras. No fue un pueblo sin nombre improvisando caprichos. Eran campesinos que sabían medir el viento, mineros que conocían la paciencia del tiro, arrieros con el pulso firme para que no se volcara la carga, artesanos con ojo para el ángulo justo. Algunos exsoldados desertaron del yugo para poner su saber al servicio de la tierra que los vio nacer. Habían escuchado meses la palabra rendición, como si fuera campana de misa. Habían respondido con pólvora guardada en tarros de maíz, con mechas que olían a grasa de cerdo,
con tablas clavadas haciendo muralla. Desde España trajeron uniformes limpios. Desde México subieron al balcón con los nudillos blancos y la decisión tallerera. Al amanecer, otro papel con sello vino por la calle, atravesando un silencio espeso que no era miedo, era cálculo. Rendición incondicional. Leyó la voz, tratando de sonar solemne. Arriba contestó un estampido seco que le cortó el asta al estandarte sin tocar la mano. La tela cayó sin sangre, como cae un mito. De inmediato, otra descarga desde la esquina opuesta subrayó la respuesta. Un colectivo no, sin pronunciarse, formó en el humo. El mensajero tragó, miró el palo inútil y retrocedió sin vergüenza posible. Detrás, el oficial mordió su labio y escondió la mano temblorosa en el guante. El aire olía a lección. En esa calle ya no se mandaba con papel. Se mandaba con fuego en cruz. Buscaron abrir hueco con el cañón. Trajeron la pieza a trompicones y la apuntaron a una puerta que rezumaba hollín. La mecha silbó un segundo. Dejó un olor dulce de pólvora al quemarse, y el fogonazo empujó una nube anaranjada. La bala mordió la madera y sacó astillas como dientes. Respondieron dos descargas desde arriba, clavándose en la dotación del cañón. No en el hierro, sino en los brazos que lo servían. Volver a cargar se volvió pesadilla. Cada mano que buscaba la pólvora se sabía observada desde dos ángulos. Los caballos olían el miedo y giraban de lado, las pezuñas golpeando, rejones de espuma en la boca. La calle ardía en el sol y en el plomo. Dentro de las casas, con los patios llenos de macetas y tierra húmeda, se armaron puestos de recarga. Un mantel viejo cubierto de pólvora, bolsas de cuero abiertas, cucharillas improvisadas con cascos de botellas. Los cartuchos se amarraban con hilo de cáñamo y la saliva hacía de sello. Las paredes, manchadas de mano, contaban el ritmo de la batalla. Una abuela rezaba sin ruido con la vista clavada en el marco, no pidiendo milagros, sino fuerza para sostener el fusil mientras el nieto respiraba detrás. Olor a café frío mezclado con azufre, a cal rebanada por la bala. Los pasos por el corredor eran blandos, pero la decisión era dura como el umbral. A media mañana intentaron un asalto simultáneo, confiando en la ferocidad de quien quiere borrar la vergüenza. Se lanzaron en columna por las dos calles, espalda con espalda, tratando de negar la cruz con números. El primer tramo fue carrera de cascos y gritos. El segundo fue choque de plomo que los detuvo en seco, clavados por el cruce en diagonal. El eco se volvió martillo, golpe tras golpe desde cada balcón enfrentado. Las bayonetas quisieron levantar puertas que eran árboles y muebles. Un dirham de sudor caía de la frente al ojo y quemaba más que la pólvora. La soberbia se les hizo pesada, como si el uniforme mojado tirara del cuerpo hacia el piso. El oficial, que había empezado con guante impecable y sonrisa de desfile, rompió costura cuando levantó la mano para ordenar «sostener». El sable perdió brillo bajo una llovizna de polvo. Subió la vista y por un instante sus ojos se cruzaron con los de un viejo que apenas se alcanzaba a ver detrás de la persiana. No había odio en esa mirada. Había un recado. Aquí no se entra. Aquí se paga. Otra descarga arrancó un botón de su casaca y él sintió, por primera vez, el aire tocando piel donde antes había orgullo. «Retirada controlada», balbuceó, y ni siquiera su voz le obedeció. Fue súplica. La calle contestó con otro crujido de bala. El mediodía cayó sobre la plaza como plancha caliente. El sol hizo brillar charcos que nadie quería mirar. A falta de sombra, los realistas se pegaron a las paredes, buscando ese ángulo muerto que no existía. Cada intento de sacar la cabeza era mordido desde dos bocas invisibles. El sudor sabía a metal. Las gargantas dolían, no de gritar, de respirar pólvora. Arriba, se reacomodaron sin prisa. Mojaron trapos para cubrir las boquillas, evitar chispas errantes. Cambiaron de balcón para no repetir siluetas. Era oficio, no arrebato. En la madera quedaron marcas negras, huellas de que el fuego ya había pasado y vendría otra vez. Un grupo realista quiso ser astuto y se metió a una casa lateral. Encontró patio con naranjo y pila de agua. Pensaron que el interior les daría ventaja, pero adentro había otra emboscada.
muebles apilados y una escalera que daba hacia un balcón ya marcado para cruzar fuego con la esquina opuesta. Cuando asomaron, los esperó el plomo diagonal como si los hubiera visto nacer. El choque fue a 3 metros. Madera de baranda crujió. Un sombrero voló y cayó en el patio junto a una naranja dura. El olor a fruta golpeó raro en medio del humo. La salida no era hacia adelante ni hacia atrás. Era hacia el suelo. No faltó valor individual del invasor intentando rescatar a un caído. Pero la calle le quitaba heroísmos y dejaba realidad. Uno arrastró a su compañero por la charola de sombra pegada a la pared, y el aire se cortó con un fuego seco. Desde un balcón, la descarga apuntó al suelo delante de ellos, cortándoles el camino. Desde el otro, entró por el ángulo opuesto. Esa era la lección. En cruz, no había huecos. Arriba, nadie celebró. La sangre no da gusto, da determinación. Un pañuelo se anudó más fuerte en una muñeca, y los dientes se apretaron. «Vienen de nuevo», dijo alguien con voz quieta. Se atrevieron a traer otra pieza de artillería, más grande, creyendo que el hierro lava humillaciones. La arrastraron con juramentos, el metal lamentándose con quejidos. Al intentar emplazarla en medio de la intersección, cayó una granizada de plomo en cruz, golpeando cables, cuero, carne. La cureña se trabó con una piedra invisible. La cuerda se soltó de una mano ensangrentada y el cañón giró como pez varado. Un artillero quiso abrazarlo como quien abraza una certeza. Lo único que recibió fue un fogonazo oblicuo desde el balcón de enfrente que lo arrojó a los pies de su propio orgullo. El humo volvió a cerrar la escena. La gente del barrio, entrenada por la necesidad, había memorizado el reloj del enemigo. Sabían cuándo se acercaban, cuándo respiraban, cuándo se mentían valor. Ajustaron su propio pulso a esas llegadas. Los perros no ladraron. Se acurrucaron bajo mesas como si la madera también supiera que la calle pertenecía a los de arriba. Una olla de frijoles quedó sobre brasas bajas, olvidada pero digna. El olor simple de cocina se mezcló con el char de pólvora. Un muchacho, con las manos finas de carpintero, recortó una tabla para que encajara justo en la baranda astillada y no se viniera abajo al rítmico retroceso del disparo. Oficio y paciencia construyendo trinchera. El oficial intentó recuperar el lenguaje. Mandó un parlamentario con otra bandera blanca improvisada de un pañuelo. Rendición, por su bien. Se atrevió la voz, asomando lo menos posible el cuerpo. Arriba no contestaron con plomo esta vez. Una piedra bajó en arco, golpeó el suelo frente a sus botas y dejó una marca de cal como firma. Era una palabra no escrita. Permanezcan lejos. La bandera tembló sin viento. «Tienen mujeres y niños», alcanzó a decir. La respuesta fue el ruido de una mecha apagándose con escupitajo y el golpe seco de un cerrojo cerrándose con decisión. La campana no tocó. No hacía falta. El sol se inclinó y pintó sombras largas. Algunos realistas creyeron ver en esas sombras un respiro, pero la ciudad no daba sombra gratis. En esos alargamientos, las mirillas de los balcones crecían también. Las balas en cruz siguieron encontrando carne y orgullo y miedo. Una voz mandó, «Al abrigo del atrio». Corrieron hacia la iglesia y, al pasar, una cruz de piedra proyectó sombra sobre cascos que temblaron. Un disparo se clavó en el borde de la pila de agua. La piedra se astilló y un hilo fresco corrió, mezclándose con polvo. El líquido sabía a campana. Los ojos ardían pero no cerraban. La obediencia se partía como tabla vieja. De noche, el frío levantó la piel como papel. Los de abajo intentaron dormir por turnos. Los de arriba no durmieron. Cambiaron mechas, limpiaron piedras de chispa, sacaron plomo de techumbre para fundir balas nuevas. Cada esquina fue fragua, cada balcón, taller. El metal líquido dejó un olor nuevo, dulce y amargo, que se pegó a las falanges. Alguien amagó un bolero bajito, letra sin voz, puro aire como compañía. A cada media hora, la campana susurró 2 golpes, signo de vida. Señal de que el pulso no se iba. Abajo, los realistas soñaron con plazas limpias. Despertaron en calles que disparaban en cruz. Volvieron a tratar con escaleras, pensando subir a los mismos balcones que les escupían fuego. Colocaron una contra una fachada y empezaron a ascender.
A mitad, otra descarga los barrió en diagonal, y desde el otro lado, otra boca de pólvora les cortó la retirada. Cayeron con escándalo de madera y metal. La escalera olía a resina y vergüenza. Un casco de metal rodó, rebotó en un peldaño y quedó boca arriba, recogiendo ceniza. Un realista trató de cubrir al caído con su propio cuerpo. El eco de la cruz lo obligó a reptar. El polvo se le metió en la boca como si tragara castigo. Hubo un intento de fuego. Llevaron teas, queriendo quemar la puerta desde la que les negaban paso. El primer lametón de llama subió con hambre. Del balcón opuesto cayó agua que olía a cal y jabón. De la otra esquina, como buche de pozo, otra lluvia apagó lo que nacía. El humo mezclado se volvió agrio, hijo de dos fuegos que no se querían. Los realistas retrocedieron tosiendo. Los mexicanos volvieron a cargar, golpeando con la baqueta como quien marca el compás de una canción sin fiesta. El tambor enemigo, perdido en algún sitio, no marcaba nada ya. Un sargento realista, con la cara entumida y la camisa pegada a la espalda, se atrevió a decir: «No cruzan sin pagar». Fue un pensamiento en voz alta, un aprendizaje que ya le mordía el juicio. Miró la esquina, adivinó la X invisible, y quiso caminar por el centro, donde antes pensó que había honor. Allí el plomo lo encontró igual, puntual. La geometría no perdona arrogancias, tampoco la memoria. Cada caída escribía otra línea en la historia del barrio. En cada eco se grababa una advertencia que se haría costumbre. Estas casas escuchan. Al tercer día de matar risas, la plaza cambió de dueño sin cambiar de manos. Los realistas seguían ahí, pero el aire no les pertenecía. La campana, cuando quiso, marcó un tañido largo que echó raíces en el estómago. Fue señal de un descanso momentáneo, para limpiar armas con trapos húmedos y separar el carbón de la grasa. En esos minutos, el silencio pesó más que el bronce. Se oían las pisadas mínimas arriba, como si gatos con botas midieran la paciencia. Abajo, nadie se movió. El miedo humano no los salvó. Fue la decisión de arriba la que permitió respirar. Y cuando el bronce cayó, volvió la cruz a cortar el aire. El oficial pidió al capellán que hablara, que intercediera con sus palabras. La respuesta fue: respeto. Nadie disparó al sotana. El cura caminó hasta la mitad de la calle. Vio el cobre de los cartuchos vacíos. Olió la pólvora vieja en la tierra y con voz cansada dijo: se les ofrece la vida si bajan. Arriba, la persiana se movió lo justo para mostrar dos ojos oscuros que no negociaban dignidad. Un disparo dio contra el suelo, levantando polvo a los pies del capellán. No para herirlo, para decirle: no somos rebaño sin dueño. El capellán se retiró en silencio, entendiendo que esa calle aprendía oraciones nuevas, plomo y cruz. La tarde trajo nubes, y el primer trueno pareció cañón. Los realistas se asustaron de un cielo que antes les había dado solemnidad. La lluvia empezó como alfileres, luego como cordeles, arrastrando hollín de bala hacia pequeños ríos oscuros. Las X de sangre se diluyeron y volvieron a dibujarse con cada intento de avance. Arriba, las balas se mantuvieron secas en tarros cerrados, las mechas dentro de latas con grasa. El agua golpeó barandas, pero no apagó decisiones. En la esquina, un charco reflejó una cara que ya no se reía. El reflejo tembló con cada disparo. Por la noche, algunos realistas huyeron por calles laterales, dejando botas hundidas en barro. A la mañana, los que quedaban tenían los ojos hundidos y la voz rota. «Esto se acabará», dijo el oficial, sin creerlo. El tambor fue recogido del suelo como si fuera un muerto. La bandera, cosida deprisa con hilo rojo donde había quemadura, ya no ordenaba nada. Los mexicanos, sin proclamas, mantuvieron las manos en el mismo sitio. La cruz se había vuelto forma de respirar. Habían encontrado el modo de convertir orgullo ajeno en cautela, y el humo, otra vez, se quedó en la garganta como recordatorio. «No tienen honor», intentó herir con palabras quien había llegado a repartir honores. La calle no contestó insultos. Contestó geometría. Dos descargas, separadas por un suspiro. Una desde un balcón de madera vieja, con barandal comido por el tiempo. La otra desde un balcón de hierro, pintado con una mano que dejó manchas en el dedo.
Se cruzaron en el centro como cuchillas de tijera cerrándose. El insulto se ahogó entre dientes. El cuerpo que lo pronunció se dobló en dos, y el aire escapó como si también se fuera el orgullo. No hubo grito de victoria, solo respiraciones sostenidas arriba, listas para la siguiente línea. Cuando por fin llegó un refuerzo desde fuera, encontró una escena que no entendió. No era una plaza tomada ni una muralla quebrada. Era un barrio con balcones mirando, con persianas cerradas y humo como costumbre. Un día más y los barreremos, prometieron los nuevos. No conocían la X. No sabían que en esa calle el viento tenía forma. Subestimaron el silencio, y el primer paso en falso fue mordido por la cruz. Un casco reluciente cayó al charco, y la luz de la mañana se burló luego de ellos, brillando donde no debía. El refuerzo empezó a aprender la misma lección que los primeros. Aquí, cada metro se paga. La tinta de los partes militares, que tanto decían lejos, no era capaz de escribir lo que pasaba en los balcones. No podía poner en papel el olor espeso entre lengua y encía, la madera caliente que quema las palmas, el pulso que hace temblar el gatillo. En cambio, la pared sí guardaba memoria, marcas negras, hoyuelos de plomo, astillas como pestañas en las barandas. Los mexicanos sabían leer esas marcas, sabían dónde pegar de nuevo. El humo les subrayaba cada acierto. Entre descarga y descarga, se oía el roce de una camisa contra la piel, pegada por el sudor, y el golpecito de la baqueta. Asunto de fe. En un intervalo de calma falsa, un realista levantó la vista hacia un balcón y encontró dos ojos de mujer que lo miraron fijo. No hubo desprecio ni compasión, solo una certeza que le dobló las rodillas, invisible pero más pesada que su fusil. Entendió sin palabras que esa casa no era casa, era trinchera con apellido. Bajó la vista, y en el suelo vio la cruz de marcas en la cal. No eran reliquias, eran coordenadas. A la siguiente orden de «avancen», sintió el peso de su propia predicción, y la cruz volvió a cerrarse con exactitud de oficio. El oficial buscó salvar cara. Ordenó marchar con música. El tamborista nuevo golpeó la piel con manos inseguras. 3 golpes y una pausa. 3 golpes y una pausa. La calle respondió con su propio compás. Disparo, disparo, silencio que asfixia. Desde arriba, el ritmo en cruz le cortó el aire a la marcha. La piel del tambor se rompió con una astilla que nadie vio. Un músico sin tambor es el retrato de una soberbia desarmada. El oficial se quedó sin música que lo sostuviera. Lo que lo sostenía ahora era su propio miedo, y el miedo tiembla. La espada pesó más. El guante no escondió el pulso. Al fin, el mensaje llegó intacto a su destino. La retirada. Sin fanfarrias, sin promesas. Una muda fila de hombres que ya no creían en el brillo de sus botones, arrastrando botas que dibujaban surcos en el polvo húmedo. Detrás, dejaron charcos y maderas quebradas. Dejaron un olor a metal que tardaría en irse. Arriba, nadie persiguió. Nadie bajó a cobrar trofeos. Se quedaron con lo que habían defendido. La dignidad de su calle, la memoria de sus descargas en cruz, el derecho de abrir o cerrar la persiana según su voluntad. El eco tardío del clarín fue triste, como eco de algo que se aprendió a fuerza de golpes. Al pasar frente a la iglesia, el oficial miró la piedra y quiso orar por una victoria que no llegó. La campana, muda, parecía mirarlo. Pensó por un segundo en aquella risa de la mañana. Sonó lejana, vieja, imprudente. En su lengua, la pólvora había borrado el gusto a desayuno y dejado un residuo amargo que no se lava rápido. Un niño lo vio desde una rendija y no vio héroe ni villano. Vio a alguien que había venido a mandar y se iba aprendiendo. Aprendiendo que México no se rinde con papeles ni con tambores. Se va cuando la cruz de los balcones lo obliga a entender calle por calle. Quedó, en la madera, el dibujo de donde apoyaron 100 veces el cañón de un fusil sin bayoneta. Quedó en las paredes el beso sin cariño de la bala. Quedó en el aire el olor de vela apagada y de hogaza partida. Y quedó, sobre todo, la manera de entrar en cruz y salir entero. La gente habló en voz baja de lo que pasó, sin adornos, sin salvas.
Pidieron rendición, dijeron, y les contestó la calle. Los niños crecieron sabiendo que los balcones podían ser más que sombra y macetas. Podían, si era necesario, ser el lugar desde donde se recuerda a cualquiera que aquí no se desfila. Aquí se respeta. Con los días, los realistas dejaron de tentar esa esquina. Bordearon, rodearon, evitaron la geometría que los había mordido. En sus partes, escribieron eufemismos. En el barrio, en cambio, se escribió un mapa infinito sin tinta. ¡Qué ventana! ¡Qué cuerda! ¡Qué persiana! La ciudad aprendió su propio idioma de defensa. No hizo falta un general de nombre grande. Bastaron abuelas con cartuchos, muchachos con baquetas de palo de escoba, hombres con ojos de taller y manos capaces. Bastó la paciencia de esperar la señal y soltar el cruce justo. El invasor, con todo su uniforme, se quedó sin palabra. Volvieron años después a intentarlo en otra calle, con nombres nuevos para la misma soberbia. La memoria no envejece rápido donde se aprende a ese costo. Un balcón es un testigo con madera vieja, un juez sin voz. Cuando la autoridad volvió a pedir rendición, la respuesta ya estaba escrita en la cal. La cruz volvería a dibujarse si hacía falta. El humo de otras batallas se pareció al de esa mañana primera. Las manos que apretaban banderas aprendieron a no soltarlas, y las botas que creyeron bailar encima de México aprendieron la torpeza del que pisa terreno que no es suyo. Se dijo, en voz de patio, que el oficial del guante roto se fue con una marca en la palma que no era herida de bala. Era memoria tatuada por vergüenza. En cada campanada de otras plazas, escuchó el eco de aquella campana que no tocó por él, sino contra él. Las órdenes futuras le salieron más bajas, más cortas. La espalda ya no le aguantó el peso de las palabras grandes. Y en el barrio, el barro se asentó, las persianas se abrieron, entró la luz otra vez a los patios, y se contaron historias con las manos. No se exageró, no se mintió. Se recordó, con olor a café y cera, que España pidió rendición, y la calle le contestó con descargas desde balcones en cruz. Años después, cuando se barrió y se pintó, las marcas quedaron bajo la pintura como hueso bajo piel. Los nuevos no las vieron, pero los viejos sabían dónde estaban. Al apoyar la mano en la baranda, el pulso se acompasó con un latido que recordaba humo, plomo, y la calma con la que se espera para apretar. En las tardes, el sol dibujó cruz de sombra en el empedrado, homenaje sin palabras. La ciudad siguió, como sigue todo lo que sobrevive. Pero ese rincón, ese cruce, quedó con un nombre que no sale en mapas, y todos entienden. Aquí aprendieron que México contesta. La última vez que ese oficial pasó por una calle con balcones, no alzó la vista. Los vio por el rabillo del ojo y apretó el paso. Sintió el cuero del guante ceder justo donde una bala ayer le besó el botón. Entendió tarde, como entienden todos los que vienen a pedir rendición, que no hay papel que valga más que la obstinación de un barrio. Las cruces no siempre son de piedra. A veces son de fuego cruzado, de voces en silencio y de manos firmes. A veces son la forma de una frase que no necesita voces. Esa frase se quedó colgada en esos balcones. Se pronuncia con humo. Se entiende con sangre. La conclusión no la dijo nadie en voz alta. Se escribió en pasos menos pesados, en la calma de un patio que retoma su oficio, en una puerta que vuelve a abrirse para el panadero. El viento se llevó el último hilo de humo. La campana, ahora sí, sonó para otra cosa. Pero la lección, esa no se fue. Los que llegaron creyendo que iban a desfilar tuvieron que aprender a pagar cada metro. Los balcones, todavía enteros, todavía listos, aún recuerdan. Y la calle, tranquila, sin fanfarrias, sostiene su verdad más simple y más dura. En México, nadie entra gratis.